Clásicos India. Atisha. Alabanza a Tara. Traducido por Upasaka Losang Gyatso. Homenaje a la venerable noble Tara. Los dioses y los asuras postran sus cabezas ante tus pies de loto. Liberadora de todos los problemas, Madre Tara, te rindo homenaje. Sobre aquellos que en el tormento del fuego de la Vichy, esto los envuelve como una red abrasadora, tu compasión hace caer lluvias de néctar. Tara, te rindo supremo homenaje a ti. A aquellos cansados de girar durante mucho tiempo una y otra vez en los 6 destinos, tú les garantizas el descanso supremamente placentero del gran gozo. Diosa que trabajas para el bien de los demás, con tan solo pensar en ti desaparecen los problemas. Tú, que estás dotada de amor y compasión, liberas de las cadenas del samsara. Diosa que siempre eres imparcial para con todos los seres sintientes. Sobre la cosecha de los seres migratorios, tú derramas tu lluvia incesante, te rindo homenaje. Como el sol y la luna, eres quien disipa el dolor de la oscuridad para todos los seres migratorios. Diosa suprema, te rindo homenaje. Sentada sobre un loto y un disco lunar, inmaculada como una flor de Utpala, tu cuerpo de color verde graciosamente sostienes un Utpala. Te rindo homenaje. Tú acumulaste mérito y sabiduría durante 3 incontables eones, eliminando todos los oscurecimientos obstructores, y con los 4 medios de atracción conquistaste a los seres migratorios. Oh Madre compasiva, te rindo homenaje. Las faltas de tu cuerpo han desaparecido, tú tienes las marcas y los signos. Las faltas de tu habla han desaparecido, es como el canto del Kalavinka. Las faltas de tu mente han desaparecido, tú conoces todo lo cognoscible. Resplandeces con fortuna y gloria, te rindo homenaje. Al igual que el agua limpia una gema, oh diosa, tú limpias siempre el barro de la mente de los seres sintientes y te esfuerzas por su bien. Te rindo homenaje. Y a quienes recuerden tu nombre, te alaben o realicen tu práctica, tú siempre harás que ello sea fructífero. Oh inolvidable, te rindo homenaje. Traducido al castellano por el ignorante y falto de devoción Upasaka Losang Gyatso. Narrado por Cristina Ingrid P. para el canal Narraciones Budismo.